السلام عليكم، hola، buenos días. معكم الاستاذ تيكاري، استاذ اللغة الاسبانيه، وان شاء الله باذن الله راح نقدم لكم عبر هذه القناة اول حصة في مادة اللغة الاسبانية، واللي هي من المحور الاول، ال ámbito personal، y vamos a ver una estructura verbal o bien un modo que se usa mucho en español y que pienso que los alumnos tienen una pequeña dificultad. راح نشرح لكم اليوم la oración dubitativa de la duda، اللي ممكن بها نبداو ونزيدو نوسعوا الاستعمال تاع le mode subjonctif en otras formas verbales. Bien. Entonces, hoy día he preferido empezar y comenzar con esta oración para aclarar algunas cosas. باش نزيدو نشرح لكم بعض المسائل اللي شفت التلاميذ يوقعوا فيها، نحاول نصححها بقدر المستطاع. Bien. Entonces, en esta clase de hoy tenemos la oración dubitativa. Dubitativa de la duda, es decir, expresar la duda. Bien, expresar la duda tenemos que empezar, tenemos que introducirla. لازم نديروا لها مقدمة باش نفهموها. لو كان ما نديرولهاش مقدمة ما نفهموهاش مليح هذه la oración dubitativa. من بعد نشرح لكم علاش، نكملوا علاش. Por ejemplo, a partir de esta pregunta que tengo aquí, a partir de una pregunta, ¿podéis terminar el programa? Por ejemplo, el director viene, entra en clase y me pregunta y me dice, ¿podéis terminar el programa? تقدروا تكملوا le programme cette année؟ انا عندي متسع من الوقت وراني m'avancer et cetera. Alors, a esta pregunta podemos dar posibilidades de respuestas. Por ejemplo, sí, no o bien quizás. O quizá, bien. Sí, voy a empezar por la primera posibilidad de decir que sí terminamos. Sí, terminaremos o bien terminamos. Pero es mejor decir sí terminaremos porque vamos a terminar el programa en el mes de abril. ودوكا رانا في janvier. مازال الوقت. Donc, de préférence, empleamos el futuro. El futuro. Y yo digo, miren bien conmigo. Voy a usar estas expresiones que casi todos los alumnos conocen esto y ya han estudiado, habéis estudiado esto. Bon، هنا بالك نتوجه للطلبة المترشحين الاحرار اللي ممكن ما درسوهاش في القسم واللي يشوفوها هنا معايا. Estas expresiones está claro que. C'est tout à fait clair، حاجة منطقية، حاجة واضحة، es lógico que، está claro que، هذه باينة، نقولوا في الدرجة تاعنا هذه باينة، حاجة باينة باللي نكملوا، عندي وقت وراني m'avancer donc نكملوا. Está claro que، es seguro que. Bon, está claro, es seguro son las mismas. Son las mismas expresiones, casi son las mismas. ¿Ah? Bien, es seguro, es cierto, cierto, certainement, c'est sûr. Es evidente, evidente, c'est évident. Es evidente حاجة بديهية بلي نكمل، بقاو لي حاجة قليلة وعندي متسع من الوقت، donc نقدر نكمل مليح le programme تاعي. Donc هنايا راني متأكد من ال programme تاعي بلي نكملو، بلي رايحين نكملوه حنايا. Seguramente, sûrement. Seguramente. Entonces tengo aquí una respuesta. Está claro que terminaremos. Está claro que terminaremos. Aquí hemos usado el futuro. El futuro de indicativo. Sí, el futuro imperfecto de indicativo. ¿Por qué el futuro? Porque estoy hablando de una acción que va a ocurrirse en el futuro, es decir, en el mes de abril o bien mayo, etc. Por esto hemos empleado el futuro, el futuro. Es decir, que en otras ocasiones podemos empezar a emplear el presente de indicativo. Donc هنا le futur استعملناه لان مازال الحال، مازال الوقت، استعملنا ال futuro. Bon، انا después de está claro que tengo un futuro, es decir que aquí más indicativo. Después de estas expresiones siempre expresamos que expresamos una certidumbre. راني نعبر على حاجة متأكد منها باللي نكمل، متأكد منها، c'est sûr، متأكد منها. Donc es una certidumbre, la certitude es algo que puedo calificarlo de real o bien una acción real, claro, una certidumbre. Donc he empleado el modo indicativo. دوكا كي نقولوا ال modo indicatif. Le mode indicatif هذا ما يعنيش باللي le mode indicatif غير ال présent l'indicatif. L'indicatif يكون presente، يكون futuro، يكون pasado. El indicativo es un modo. وحنا دركا نتعلموا نخدموا بال mode ماشي بال temps، نخدموا بال mode más indicativo parce que las formas, les formes verbales اللي راح نقراهم كامل más indicativo, más subjuntivo هكذا. C'est rare de trouver más presente. On peut pas trouver más presente subjuntivo sauf si je fais la correspondencia de los tiempos. Donc aquí más indicativo. ¿Qué indicativo? L'indicatif اللي حنا اللي هو شنو هو؟ هو ال futuro. ال futuro. Bien. وهنا راح نصحوا واحد المساله، نصحوها للتلاميذ، لان كثير من التلاميذ كي نتكلم معاهم كذا يقولوا لي: شيخ، انا كي نشوف ال que ندير subjuntivo. هاي عندي que، هاي عندي que، هاي عندي que، بصح عندي هنا ال indicatif. Donc واش هي؟ هي l'expression، هي العباره ككل هي اللي تعطيني le mode indicatif ولا تعطيني un autre mode. Bon، لو كان ما نديرش هذا، لو كان ما نجوش على هذه la esta oración para expresar la certidumbre à peu près، بالك ممكن يصعب عليا باش نفهم la segunda parte, que es la incertidumbre. Bien, por ejemplo, un ejemplo, entiende, por ejemplo, j'ajoute ici entiendes. Si je parle avec un élève, si yo hablo، نتكلم مع تلميذ نقول له: entiendes bien؟ Entiendes bien؟ تفهم مليح؟ Me entiendes bien ou bien entiendes bien؟ يقول لي: sí, señor, es seguro que entiendo. لازم حاجه باينه بلي نفهم، لو كان مانيش نفهم راني سالتك. Es seguro que entiendo. واش استعملنا؟ استعملنا entiendo, es un indicativo presente, c'est un présent de l'indicatif. علاش استعملناه؟ Parce que انايا طرحت له السؤال في ال présent، قلت له: راك تفهم؟ دركا معايا في القسم قلت له: راك تفهم؟ قال لي: ايه، راني نفهم، لو كان مانيش نفهم راني سالتك. Entiendes bien؟ Es seguro que entiendo. خلاص، فهمنا علاش le présent. Le présent لهنا parce que السؤال هنا راه مطروح في ال présent. مثال ثاني ولا un segundo ejemplo para aclarar más, parce que هنايا دوكا ممكن بعض التلاميذ يبقى يقول لي: شيخ، قلت لي indicativo، est-ce que ندير ال futuro ولا ندير presente؟ Presente indicativo ولا ال futuro؟ Bon, premièrement, d'après la question، على حساب السؤال، على حساب la situation اللي راني فيها et cetera. Alors maintenant, s'il y a، لو كان يكون عندي un indicador de futuro نستعمل ال futuro، ولو كان يكون عندي indicador de presente, hoy, ahora ولا actualmente ولا etc., empleamos el presente indicativo. Donc con el indicativo ما عنديش مشكل دركا، يا اما présent يا اما futuro después de estas expresiones. ورانا قلنا ال indicatif يقدر يكون passé، يقدر يكون futuro، يقدر يكون presente etc. Segunda pregunta o bien segundo ejemplo: ¿Viajarás este verano? ¿Viajarás este verano? Yo hablo con la persona tú. ضمير المخاطب، قلت له: tu voyager، تسافر الصيف هذا؟ Viajarás este verano؟ Este verano viajarás؟ قال لي هو: está claro que. هو مال في روح، نعرفوا بلي مال في voyager، وقال لي: está claro. هذا c'est tout à fait clair, c'est tout à fait clair. انا كل صيف ن voyager. Está claro que viajaré. هنا استعملنا el futuro de indicativo. استعملنا el futuro. Donc, los dos, el presente y el futuro, son posibles para hablar de una certidumbre. Bien، هنا صححنا مساله باللي le que ماشي دائما يعطينا le subjonctif ولا l'indicatif. C'est d'après l'expression، على حسب العباره واش تعني. ثانيا، dos, numéro dos, et pasar a la explicación más importante, que es la oración dubitativa, o bien pasamos a la clase de hoy, que es la oración dubitativa. Et هنا فضلت نستعمل هذه العبارة باش نفهموا هذه مليح. لو كان ما نديروش هذه ما نفهموهاش مليح، parce que كاين من نشوف بعض التلاميذ يبداو مباشرة بهذه. Donc انا عندي pour ne pas confondre، باش ما نخلطش ما بين هذه وهذه، donc empleado، استعملت هذه قبل la certidumbre con el futuro, con presente. Et généralement on utilise هنا el futuro, empleamos el futuro. Dos, la misma pregunta, c'est toujours la même question, la misma pregunta. Pour la même question، لنفس السؤال عندي جواب واحد اخر، عندي جواب اخر اللي هو no es seguro que. شوف، كما قلنا هنا es seguro que، نقدر نقول no es seguro que. كما قلت está claro que، نقدر نقول no está claro que. هذه واش درت لها؟ درت لها غير la négation برك، ماشي sûr. نكمل. هنا sûr نكمل، هنا ماشي sûr نكمل. Bien, no es seguro que. كي قلت ماشي sûr نكمل واش معناتها؟ فيها الشك، فيها la duda، وهذه هي la duda ou bien la posibilidad ou bien otra cosa. Donc no es seguro que, es posible que. ينوض تلميذ واحد اخر يقول لي señor, es posible que. ينوض واحد اخر يقول لي quizás ولا quizá، quizá et quizás, les deux. On trouve quizá et on trouve quizás. Bien. Tal vez, acaso et otras expresiones que introducen la duda. حتى ال verbe dudar, dudo, dudo que, je doute, dudo que. J'ai pas envie d'employer ici dudo porque dudo déjà, c'est déjà on a parlé de la oración dubitativa. Bien. Por ejemplo, ¿podéis terminar el programa? No es seguro que, es posible que terminemos. Terminemos. Terminemos aquí, se está con E. Y se trata del verbo terminar. Sabemos que terminar, podéis terminar. Terminar es un verbo ¿de qué? De la primera conjugación. La primera conjugación con ar. Y aquí vemos que la terminación está escrita con E. Donc, entonces, constatamos que se trata de un nuevo modo y que es totalmente diferente del indicativo y que es el subjuntivo. Aquí es seguro que, aquí no es seguro que. No está claro que, es posible que, quizás. Bon, هادو les expressions, c'est les mêmes, peut-être, ça indique la même chose. Des fois كاين des élèves، بعض التلاميذ، شيخ واش معناتها هذه، واش معناتها هذه، واش معناتها هذه؟ ما نحوسوش عليهم دوكا، ما نحوسوش عليهم. حنا المهم تاعنا ماشي نشرحوهم واش معناتها ولا تصيب l'équivalent. ممكن ما نصيبوش l'équivalent تاعها ni في الفرنسيه ni في العربيه، ممكن ما نصيبوش l'équivalent تاعها هكذا، parce que la richesse linguistique, la richesse de la langue espagnole aussi. كيما حنا عندنا la riqueza de la lengua española, también hay riquezas ou bien hay muchas palabras que se usan en, o bien expresiones que se usan en un idioma y que no se usan en otro idioma. Bien. Entonces هنا واش نقول؟ نقول باللي هادو كامل كيف كيف، ما درت معاهم la collette هذه, c'est toujours les mêmes. نقولوا tal vez terminemos, acaso terminemos, quizás terminemos. Terminemos es un presente de subjuntivo. Bien. Este presente de subjuntivo. Más subjuntivo. Donc هنا ما قلناش más presente subjuntivo، نقدروا نديروها، بصح دوكا قلنا نهضروا بال mode, el modo subjuntivo. Aquí el modo indicativo, el modo subjuntivo. Bien, claro. Entonces se trata de una incertidumbre. C'est tout à fait le contraire. Aquí العكس، هنا عندنا certidumbre, aquí se trata de una incertidumbre, c'est l'incertitude. Donc si queremos، إلا كان حبينا نعبروا على l'incertitude، على امر تاع الشك، ممكن نكملو ممكن ما نكملوش، عندي شك فيه, et cetera, una duda, entonces tenemos que emplear، لازم نستعملو el modo subjuntivo. Claro. Bien, por ejemplo, como ejemplo, breve ejemplo, ¿se erradicará el VIH-Sida? Hoy día en el mundo hay muchas enfermedades mortales. كاين عدة أمراض mortelles كما نقولوا، من بينها السيدا، من بينها الكوفيد 19، من بينها ال cancer، من بينها حاجات بزاف. Bien, se erradicará el VIH-Sida؟ حتى الان ما صابولوش، مازال ما صابولوش حل. Se erradicará, ال verbe erradicar. Est-ce qu'on peut، نقدروا في يوم من الايام نقضيو نهائيا على le VIH-Sida؟ Est-ce que c'est une question، هذا سؤال في المستقبل ماشي دركا. Se erradicará el VIH-Sida؟ Bon, مع la science، مع العلوم، حنا في العلوم تعلمنا، في العلوم والتكنولوجيا تعلمنا حاجه، ما كاش حاجه لا، ما كاش حاجه لا، كل شيء ممكن. مع العلوم، مع التطور العلمي، كل شيء ممكن. Donc c'est pour ça que j'ai employé puede ser que. Puede ser que, c'est possible، ممكن مع الوقت، ممكن مع التطور العلمي. Puede ser que se erradique el VIH-Sida, se erradique. Bon, ما كملتش هنا el VIH-Sida. J'ai employé erradique porque se trata del verbo erradicar. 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 Los verbos que terminan con ar, اللي يخلصوا بال car، نعرفوا باللي pour garder la lettre C qui se transforma en Q. Et yo digo erradique. Donc نعاودو نوليو ال erradique هذه وقتاش؟ دركا اليوم مازال ماناش عارفين، ممكن على سمانه، ممكن على شهر، ممكن على عام، je sais pas، ممكن على 10 سنين se erradique، parce que قالوا لي نقدروا نقضيو عليه، نقصدوا في المستقبل. Un día, un día. Puede ser que se erradique. Erradique هذا es un presente de subjuntivo. بصح نقولوا es un presente de subjuntivo con valor de futuro, avec une valeur de futur. Avec une valeur de futur. Seulement, el futuro aquí. El futuro que aquí es seguro que, c'est sûr, es seguro que. Pero el futuro que, el futuro de aquí no es seguro, es posible, es una posibilidad, هي إمكانية ممكن، هي شك، هي دودة في ال futur، في ال futuro. Es esto lo que llamamos hoy día, lo que puedo llamar la oración dubitativa. La oración dubitativa. La oración dubitativa, entonces, se hace con el modo presente del subjuntivo o bien con el subjuntivo con valor de futuro. Y pienso que ahora que está un poquito claro para esta oración dubitativa وشن هي، خاصة بعد ما قارناها مع هذه الأمثلة اللي عندنا هنا، expresar la certidumbre, expresar la incertidumbre. Es una incertidumbre en el futuro, في ال futur ماشي درك. Es una incertidumbre en el futuro. Es esto la oración dubitativa. Bon أنا حبيت نبدا الدرس هذا هكذا بالطريقة هذه باش نفهموا مليح، لأن كثير من التلاميذ في بعض الأحيان نصيبهم يبداو مباشرة بهذا la oración dubitativa. هي لازم تكون لها تمهيد، يكون لها من قبل يفهموا. بدينا في la oración aquí futura, expresar la certidumbre con el futuro bien con el presente. من بعد باش رحنا ال presente de subjuntivo. علاش؟ Porque se trata de una incertidumbre هكذا. Bien, et وكملنا قلنا ال presente de subjuntivo con valor de futuro. Presque toujours هذا le présent subjonctif يستعمل avec une valeur de futur. ها par exemple كي تقولي me gusta que los jóvenes encuentren trabajo. Me gusta que los jóvenes encuentren trabajo. حبيتهم باش يصيبوا خدمة، مازال ما صابوش. Ça veut dire مازال. Me gusta es un gusto. Deseo que los padres comuniquen. هاني حاب لو كان les parents comuniquen en casa, etc. Bien, pienso que es todo para la oración dubitativa. Y si queréis, vamos a presentarles un breve repaso, مراجعة عامة على كيفية la formación del presente de subjuntivo. Comment se obtiene؟ كيفاش نتحصلوا على ال présent subjonctif، كيفاش ما نغلطوش فيه، لان شفنا في الوحده الاولى ال ámbito personal تعاود لنا بزاف، تعاود لنا ال subjuntivo في los verbos de para expresar sentimientos, verbos de emoción. شفناه في ال deseo con ojalá, con deseo que، شفناه ونزيدو نشوفوه ahora con la oración dubitativa. تعاود لنا ثلاث مرات، donc تعاود لنا ثلاث مرات. Il est de préférence que نقول انايا وحدي، نقول انايا هذا le subjonctif عنده اهميه في القواعد تاع اللغه الاسبانيه، لازمني نسيطر عليه، لازمني نعرف comment se forma، كيفاش نتحصل عليه، كيفاش ما نزيدش نغلط فيه في l'examen تاعي. Bon تقولوا لي كاينين تكنيك ولا كذا، وتقولوا لي نحفظوا. Bon تحفظ واش تحفظ؟ نحفظوا مثلا، نحفظوا une technique، نحفظوا comment se forma su formación. ها y nada más. Y nada, no podemos aprender y memorizar todos los verbos regulares, irregulares, etc. No, sino que aprendemos a practicar, aprendemos a aplicar lo que estudiamos, aprendemos a tener estrategias de aprendizaje. El aprendizaje tiene estrategias. كل واحد عنده طريقة تاعو كيفاش يفهم. Donc هذا ال subjonctif ماشي ça veut pas dire ماشي معناتها نحفظهم كامل. انا شحال كاين؟ انا 5000 verbe نحفظهم irregular, pero voy a aprender la metodología, voy a aprender comment conjugar, aprender comment conjugar et non aprender toda la conjugación. Terminamos. Si queremos hacer un breve repaso sobre el presente de subjuntivo. Hoy día empezamos con, hemos visto el presente de subjuntivo. Y si queremos ver su formación, cómo se forma, pienso bien que casi todos los alumnos han hecho esto, solamente un breve repaso. Y para los que no han hecho, no saben cómo se forma el presente subjuntivo, tienen que seguirme en esta corta explicación o bien aclaración, sobre todo para los اللي قلت بالنسبة للتلاميذ. المترشحين الاحرار اللي ممكن ما تابعوش هذه في القسم واللي ممكن يقراو وحدهم وممكن عندهم صعوبة باش يصيبوا هذا ال presente subjuntivo اللي هو مستعمل بزاف في اللغة الاسبانية. Bien. Primero con los verbos regulares. Aquí tengo verbos, j'écris verbos regulares. اللي عندي هنا verbos regulares. Bien. Verbos regulares, sabemos que el verbo en español hay tres conjugaciones, verbos con AR, con ER y con IR. Por ejemplo, cortar, comer, escribir. Presente indicativo. Presente indicativo, corto, cortas, etc. hasta cortar. El acento es obligatorio. Es obligatorio poner este acento. Comer, como, comes, come, etc. El verbo escribir, escribo, escribimos, escribís, escribimos, escribís con acento. Bien. Donc نتوما تقولوا لي هذا ال présent l'indicatif شيخ على وليتنا ليه؟ نقول لكم هذا ولينا ليه، هذا هو المنطلق تاعي. انا en deuxième année بديت ندير le présent l'indicatif، ال présent l'indicatif تاع verbos regulares et irregulares. Alors واش راح نقول لكم؟ راح نقول لكم جميع les verbes réguliers في ال présent l'indicatif ils sont aussi réguliers, sont regulares في ال presente subjuntivo. واش معناتها؟ معناتها ال presente subjuntivo هذا يتبع ال presente indicativo. Si un verbo es regular en presente de indicativo es regular también en presente de subjuntivo. Qu'est-ce que j'ai fait ici؟ شوفوا معايا واش درت. ال verbo cortar كان لي بال a بال o as et cetera ولا لي بال e corte cortes، بصح واش نهي باش نروحوا من ال présent l'indicatif نروحوا لل présent subjonctif لازم تكون عندي عبارة كيما شفناها من قبل es posible que, no está claro que, quizás, puede ser. ومن بعد نزيدو نشوفوا los verbos de opinión, no pienso que, no creo que, deseo que. Donc لازم لي تكون عندي une expression qui introduit اللي تجيب لنا le présent subjonctif اللي لازم نستعمل من بعدها le présent subjonctif. هذه هي. Donc le présent subjonctif ما يجيش غير هكذاك dans une phrase simple, يجينا dans une phrase généralement la subordonnée, la principale et la subordonnée. Por ejemplo, deseo que mis amigos sean amables, sean simpáticos, sean هكذا. لو كان في جملة une phrase نقول mis amigos son amables, pero si yo digo deseo que mis amigos sean, bien, استعملنا le subjonctif. هذه العبارة اللي تعطيني le mode subjonctif. Donc هنايا عندي la morfología ou bien la formation del presente indicativo اللي منه نروحوا ال presente de subjuntivo hasta el verbo escribir ونشوفوا les mêmes personnes qui prennent l'accent, qui toman el acento en presente indicativo, la toman mismo en presente de subjuntivo. Bon, vamos a hacer una pequeña recapitulación o bien una pequeña conclusión y decir que los verbos que terminan con AR, cortar, hablar, bailar, no sé, comprar, tenemos el radical siempre, porque esto, cortar, perdón, el verbo cortar aquí no está claro, cortar, corto, cortar es aquí tengo واش اللي كتبتها بالكحل اللي مكتوبة en noir هذاك c'est la raíz, la racine du verbe, ou bien se llama el radical del verbo. Je le garde et añado, voy a añadir, bien, entonces todos los verbos que terminan con ar, vamos a guardar, tomar o bien guardar la raíz del verbo, o bien el radical del verbo, más estas terminaciones, todos los verbos con ar, con e, es, etc. Los verbos con e, r, e, i, r, a, r, ir, con a. Bien. Esto para verbos regulares. Y para los verbos irregulares, para verbos irregulares, tenemos que seguir también siempre una técnica o bien una estrategia para facilitar el aprendizaje. هنا الان نظن ما كاش مشكل هنا بالنسبة ال présent l'indicatif هو اللي يعطيني ال présent subjonctif. Les verbes regulares هنايا regulares presente subjuntivo, comment se forma? Je garde نخلي le radical تاعي ونزيد les terminaisons هذا. وال présent subjonctif ما نديروهش حتى تكون عندنا une expression de duda ولا de deseo ولا de sentimiento باش نديروه هكذا. Bien, ahora para los verbos irregulares. Verbos irregulares وحنا بدينا نكتشفوا فيهم لما بدينا نقراو الاسبانية عرفنا بلي كاين des verbes irregulares qui se conjugan de manera un poquito ولا un poco diferente. Por ejemplo, el verbo poner, no puedo decir pono, ما نقدرش نقول pono, نقول pongo. Con go. هذوك اليوم صبحنا نسموهم los verbos con go. Il y a toute une série, una serie de verbos: tener, tengo, salir, salgo, decir, digo, caer, caigo, traer, traigo, venir, vengo, bien, valer, valgo, son verbos con go. C'est toute une série de verbes con go. Bien, todos los verbos con go. Por ejemplo, el verbo venir, vengo. Bon, نروح نطبق عليها كيما poner. Poner, pongo, la primera persona. هذه pongo, s'il vous plaît, es la primera persona singular, es el yo. Yo pongo, yo pongo. هذه هي اللي تعطيني ال subjonctif تاعي. ندي هذه la personne pongo ونحي la terminaison de la o del presente indicativo, parce que هذه تاع ال présent de l'indicatif. Pongo في ال présent de l'indicatif. في ال subjonctif نلغي هذه la terminaison تاع ال presente indicativo ونعطيها la terminaison تاع subjuntivo، نقول ponga, pongas, porque علاش؟ ال verbo poner يخلص بال er, donc ال er هاهم بال a، عامليك بال a. Donc poner, pongo, tener, tengo, tenga, salir, salgo, salga, venir, vengo, venga, todos los verbos con go. Donc, واش نقول؟ Los verbos irregulares en presente indicativo son también irregulares en presente subjuntivo. Les verbes réguliers، هذه الافعال اللي هما irregulares, irréguliers في ال présent l'indicatif, también aussi، نعم، هما كذلك irregulares في ال presente subjuntivo يتبعوا. نستخلص واحد العباره ولا comme conclusion في الاخير ونقول باللي ال présent subjonctif يتبع ال présent indicatif في كلش، في les accents تاعو، في ال diphtongo، في اي حاجه يتبعو. Conocer, los verbos que terminan con cer: conocer, ofrecer, el verbo conducir, el verbo nacer, el verbo traducir, donc con ucir, ocer, acer et ecer. Bien. انا ناخذ واحد برك ونطبق عليه، ال verbo conocer. Conocer لعام en segundo curso، في deuxième année تعلمنا باللي conocer ما نقدرش نقول conoco، نقول conozco, j'ajoute la lettre z. هذه اللي نزيدها هنايا la zeta, he añadido la zeta. علاش؟ Para pronunciar bien el verbo, porque tengo el sonido, el sonido ثا عندي لازم لي نغارديه. Conocer, donc conozco، ما كاينش كيفاش نقول conoco هكذا. Bien, conozco, presente indicativo, présent l'indicatif, j'enlève la o, نحي la o هذيك la terminaison تاع presente indicativo ونعطيه terminaison نتاع presente subjuntivo. Conocer يخلص بال er, donc حنا شفنا los verbos con cer con a, donc تولي لي conozca, conozcas, conozcamos, conozcáis, conozcan. نعطيه les mêmes terminaisons اللي شفناهم هنايا. Bien, ال verbo soñar, soñar, volver, poder. عندي la vocale o en la penúltima sílaba. Soñar, dos sílabas. La penúltima sílaba está con o. Donc نقول sueño. Sueño، ما نقدرش نقول sono, sueño, sueño, rêver، نحلم. Sueño, presente indicativo. Et yo digo sueñe, el verbo soñar con ar, donc sueñe, sueñes, sueñe, etc. Soñemos, soñéis et sueñen. El verbo cerrar, cerrar con e. Los verbos que llevan la e aquí, como el verbo tener, tiene, tienes, etc. Como el verbo perder, pierdo, etc. El verbo cerrar, yo digo cierro, cierro, je ferme la porte, نغلق الباب. Cierro, تولي لي cierre, cierres, cierre, cerremos, cerréis et cierran. Seulement, هادو les verbes irréguliers irregulares, no, por ejemplo, los verbos que diptongan, como el verbo soñar, cerrar, no diptongan con nosotros y no diptongan con vosotros. Por ejemplo, si yo tomo el verbo soñar, نقول ولا ال verbo cerrar، نقول cierro في ال presente indicativo, cierro, cierras, cierra, cerramos, cerráis et cierran. Donc نفس الشيء راح نطبقوه في ال présent subjonctif ونقول cierre, cierres, cierre, cerremos, cerréis et cierren. هكذا كيما شفنا, donc los verbos que diptongan en presente indicativo también diptongan en presente de subjuntivo. ¿Está claro? Bien. Seguir, el verbo seguir, sigo, pedir, pido, etc. Bueno, son verbos que reciben una transformación. Es la e, pardon, es la e que se transforma en i. وما نقدرش نقول sego، نقول sigo. Conseguir, consigo, bien, pedir, pido. Donc, seguir, sigo. À partir de sigo, je garde le radical del presente indicativo et yo voy a conjugarlo siga, siga, sigamos, siga et sigan. Parce que هذا seguir يخلص بال ir كما شفنا من قبل يخلصوا بال ir. Vous avez ici les terminaisons. اما عندي هذا شوف جايه بالتسلسل. لو كان ما عرفتش présent l'indicatif يصعب عليه présent subjonctif. لو كان ما نشدش هذه في راسي نبقى نغلط فيهم toujours. Donc هنا seguir, sigo, siga. ال verbo ser, c'est l'exception. Ser نقول yo soy من بعد تولي لي sea, sea, seamos. هادو c'est des verbes, c'est des exceptions ناخذهم كيما راهم. ال verbo ir, vaya, وال verbo ser, sea, seas, et cetera. ال verbo ir, voy في ال presente indicativo على الاقل تفكرني بحاجه. Voy كي نولي لل présent على الاقل تفكر حاجه. Voy ولا voy، هذه voy تولي لي vaya, vaya, vaya. عندي les grecs les mêmes, seulement la o qui devient a. نقول vaya, vayas, vayamos, vayáis, vayan. Bon, ماشي هادو هما كامل los verbos irregulares, ça y en a d'autres et qu'on va voir une autre fois en travers. نشوفوهم مره واحده اخرى. هنا je vous ai, c'est juste pour tirer une conclusion باش نستنتجوا حاجه باللي le présent l'indicatif هو يعطيني ال présent subjonctif, surtout وين في los verbos irregulares. واش معناتها؟ La primera persona yo, primera persona singular, el yo تاع los verbos irregulares هي اللي تعطيني presente de subjuntivo. هكذا por ejemplo el verbo caer, caer, yo caigo, à partir de caigo, caiga. Donc هنايا نولي ليه هذا le présent l'indicatif لازم لي يكون في جيبي، نكون حافظو، نكون ما فا ماشي حافظو، نكون خدمت به، حافظو، نعرف نخدم به، je le connais. Ahora vamos a pasar ال bachillerato، راح ندوزو examen تاع ال bac. Donc مادام راح ندوزو examen تاع الباك، هادو c'est des trucs que je connais, c'est des futilités, c'est vrai pour des élèves. كاين des élèves يقول لك سيدي انا عارفو هذا, c'est fini ال présent l'indicatif ذا، بصح ما يكفيش. ال présent l'indicatif فيه les verbes irréguliers، فيه les verbes qui diphtongan، فيه les verbes qui se transforman, la vocale e qui se transforma en i. هذو هما c'est des futilités, c'est des détails بالك اللي يغلط فيهم المترشح ولا التلميذ يوم الاختبار ولا يوم الامتحان. Gracias por su atención. نشكركم على انتباهكم ان شاء الله، وان شاء الله تكون نالت رضاكم واعجابكم، وانتظرونا في هذا عبر القناه هذه في دروس اخرى ان شاء الله. Y adiós.